semacam stiker lagi dia. Kita buka langsung aja. Ya, penampakannya 16 GB CL1919 untuk gantinya itu. Oke, sekarang kita pasang saja. Karena kemarin udah kita buka waktu ngelepas ini. Oh, yep. Gampang banget kok caranya, cuma gini doang. Tancepin, dah, pasang deh. Ya. Nggak akan terbalik nih. Tinggal beginiin aja. Ya, tekan, cekrek, dah kepasang. Oke, setelah kepasang kita cek dulu kipasnya bersih apa kotor. Nggak ada kipas di sini. Oh, kok nggak ada kipas? Ini kotorannya kita bersihin dulu, debu-debunya. Ini nggak ada fan-nya sama sekali. Langsung saja kita pasang ke casing belakangnya. Terpasang, kita pasang sekarang.